Rekam dulu. Mano? Cak mano alat sekolah anak Ibu? Penuh nian. Tapi emang deres nian, Bu, semalam tu. Adek balik daerah mano? Di Ram. Nah. Penuh lek dalam rumah lah. Oh, dak tahu aku dia, aku timur aku dia. Rekam dulu. Mano? Cak mano alat sekolah anak Ibu? Penuh nian. Tapi emang deres nian, Bu, semalam tu. Adek balik daerah mano? Di Ram. Nah. Penuh lek dalam rumah lah. Oh, dak tahu aku dia, aku timur aku dia. Rekam dulu. Mano? Cak mano alat sekolah anak Ibu? Penuh nian. Tapi emang deres nian, Bu, semalam tu. Adek balik daerah mano? Di Ram. Nah. Penuh lek dalam rumah lah. Oh, dak tahu aku dia, aku timur aku dia. Hai pemirsa Sri Popo TV, jangan lupa komen, like, dan subscribe, serta tonton terus berita-berita terupdate lainnya ya.